suara kita udah masuk ke video. Kalau kayak tadi mati itu sama sekali nggak ada suara yang masuk. Siap. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Okay, what? After I say good morning everyone, you say morning, morning, morning miss. Okay? Okay. Good morning everyone. Morning, morning, morning. Once again, yang semangat dong. Good morning everyone. Okay. Before we start our lesson, I want to check your attendance. When I call your name, please say present. Noni Fatmawati. Present. Almi. Present. Bahaudin. Farah Vindi. Gatsa. Present. Masna. Present. Nailatul. Present. Nanda. Present. Siva. Present. Teguh. Present. Zalfa. Present. Oke, semua hadir ya? Hadir. Oke, before we start our lesson, let's say basmalah together. Okay, today we will learn about describing people. Okay. Right. Miss ada contoh. Okay. Sisa 2 barengan ya. Okay.
Jadi di dalam describing people itu ada 2 type. Yang pertama itu describing physical appearance. Yang kedua itu ada personality atau karakter. Nah, di describing people physical appearance itu ada tuh kayak yang di lembar pertama. Udah dilihat? Ada apa aja? Oke. Jadi physical appearance tuh kayak yang mendeskripsikan tentang fisik, kayak she is tall, she is apa sih, dia itu pendek, dia itu tinggi, dia itu mukanya berbentuk bulat atau dia tuh mukanya berbentuk lonjong. Itu kalau yang physical appearance. Nah, dibaliknya itu ada contoh describing people yang personality atau karakter. Itu tuh maksudnya kayak berarti sifatnya. Contoh, she is friendly, berarti dia itu ramah. Ya, itu tuh lebih kayak ke sifat, kayak ih dia tuh orangnya kreatif ya, dia tuh orangnya rajin ya, dia tuh baik, bukan yang kayak fisiknya. Jadi terbagi jadi 2. Apa aja tadi? Physical appearance and ada apa aja tadi? Oke, good. Coba kalau Miss perlihatkan. Kalau Miss perlihatkan gambar ini. What is this? Girl. Yes, girl. Terus apa yang kalian lihat lagi selain dia perempuan? Yes, good. Terus? Oke. Terus? Ya, good. Kalau Miss perlihatkan gambar ini. Ya, itu. Nah, di lembar ketiga itu ada contoh tentang mendeskripsikan seseorang. Yang pertama, coba baca bareng-bareng. Jawabannya yang mana? Nomor? Ketiga. Ya. Yang kedua coba baca bareng-bareng. He is wearing a blue t-shirt, black short, and black sneakers. Itu jawabannya? Nomor 5. 5 atau 4? 5. Yang ketiga. Oke, betul. Miss punya sesuatu. Nanti kalian maju, terus nanti dicocokin. Paham nggak? Nggak ya? Bentar ya. Buang sampah. Oh ya, oh iya ya. Apa nggak usah ya? Grogi aja. Nggak usah deh. Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning everyone. Good morning. How are you today? Good. Okay. So, is everyone ready to study today? Yes, Miss. Okay, before we start the lesson, I have some question for you. Yeah. Have you ever received an invitation card? Yes. What kind of invitation card? Birthday. Okay. Okay. So maybe some of you have received an invitation to birthday party or maybe wedding party. So today we are going to learn about invitation card. So what is invitation card? Invitation card is kartu undangan ya, yang digunakan untuk mengundang seseorang ketika ada suatu acara. Nah, today we are going learn about structure and types of invitation card. Nggak pakai ini apa-apa nggak sih? Oke. So, in invitation card, there are two types of invitation card. Ya, yang pertama itu ada formal, yang kedua ada informal. Nah, yang formal itu adalah kartu yang bersifat resmi dan biasanya digunakan untuk acara-acara yang formal dan penting. Seperti contoh itu ada graduation di sekolahan. Lalu yang kedua itu ada informal card. Ya, yang berupa kartu yang bersifat santai. Biasanya digunakan untuk mengundang orang-orang yang dekat seperti teman, sahabat, atau keluarga. Lalu yang kedua itu ada structure of invitation card. Ya, for the first is invitee. Invitee is orang yang diundang. Ya, ketika kamu membuat invitation card, kamu harus menuliskan invitee-nya, yaitu orang yang diundang. Seperti contohnya itu Dirina. Lalu yang kedua itu ada occasion. Nah, occasion itu nama acara yang akan dilaksanakan, seperti contoh birthday party. Lalu yang ketiga itu ada day and date, ya, tanggalnya. Lalu ada time, waktu. Yang keempat ada place, ya, di mana tempat di mana acara itu akan dilaksanakan. Lalu ada inviter. Yang tadi itu ada inviter, yaitu orang yang mengundangnya. Nah, selanjutnya, bisa. Terus bisa kalau tuanya. Waktu habis. Okay, so there are vocabulary that usually appear on invitation card, ya. I will read out the vocabulary and you can repeat after me, okay? Okay.
Invitation. Undangan. Invite. Mengundang. Invitee. Orang yang diundang. Inviter. Orang yang mengundang. Event. Acara. Attend. Menghadiri. Join. Bergabung. Guest. Tamu. Accept. Menerima. Dislike. Menolak. Oke, good job. Oke, next ya. Di sini ada contoh dari formal card ya, yang biasanya menggunakan formal card yang digunakan untuk acara-acara penting seperti graduation, wedding, dan business networking event. Lalu selanjutnya ada informal card yang biasanya digunakan untuk reuni, dinner, atau birthday party. Oke. So next, sini ada contoh invitation card ya. I will give you time to analyze and we will read and we will answer the question together, okay? I will give you 30 seconds to analyze. Dibaca Mbak Almi. Udah? Oke, nomor 1. Siapa mau menjawab? Oke, what is the event? Birthday party. Oke, betul ya jawabannya. Nah, number 2, when will the event be held? 21 June. Ya, betul. Yang ketiga, what time will it begin? 4 p.m. Oh ya, betul Mas Ba. Yang nomor 4, where will the event to place? Oke, number 5, who is the inviter? Oke, your answer is correct ya guys. Oke, so today we have learned about invitation card, and don't forget if you want to make invitation card, please include the important information. Oke, thank you for your attention. See you next class. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. Okay, how are you today? Good. Okay. Before we start our class, let's open by reciting basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Before we start, let me ask you a question. Okay. Jika kalian diberi oleh teman kalian hadiah, apa yang akan kalian ucapkan? Oke. Dalam bahasa Inggris apa? Thank you. Oke, nice. Oke. Kenapa kalian mengucapkan thank you? Karena kalian mendapatkan hadiah ya kan dari teman kalian. Oke. Jadi kita hari ini akan membahas tentang expressions of gratitude and apology. Oke. Next ya, paham ya di sini ya? Oke. Oke. The first topic adalah gratitude. Nah, gratitude apa itu Mas Baha? Gratitude is expression of Artinya gratitude. Arti gratitude. ungkapan Betul sekali. Gratitude itu adalah terima kasih ya. Jadi
gratitude itu adalah ungkapan terima kasih untuk seseorang yang telah berbuat baik kepada kita, telah memberikan kita bantuan, sesuatu, atau apapun itu yang dalam hal kebaikan. Nah, jadi paham ya sampai sini ya? Oke. Next, look at the expressions. Nah, di sini bisa dibaca ya anak-anak, gratitude. Expressionnya apa aja? Oke, that's good. Oke, jadi di sini kalian bisa bayangkan ketika kalian mendapatkan hadiah dari teman kalian, ya, kalian itu bisa menjawab thank you very much, thank you for your kindness, dan selanjutnya. Itu masih banyak. Dan bagaimana cara kita meresponnya dengan baik ketika kita mendapatkan sesuatu, yaitu bisa dibaca anak-anak. Oke, next ya. Paham sampai sini kan? Paham. Oke. Nah, di sini Bapak mau menunjuk dua anak ya untuk membaca aja ya. Ya, silakan Mbak Nana dan Mbak Almi. Mbak Nana jadi Desi dan Mbak Almi jadi ibunya. Mom, thank you very much for the gift. I like it very much. You are welcome, Desi. I'm happy you like it. Oke, berikan tepuk tangan. Oke, di sini udah terlihat bahwa ibu itu memberi anaknya sebuah hadiah, dan di mana itu Desi itu mengungkapkan kalimat gratitude. Mana gratitude-nya? Thank you. Oke, good job. Nah, kenapa Desi mengucapkan thank you very much? Karena dia itu mendapatkan hadiah dari ibunya, dan ibunya pun menjawab apa? You're welcome. Oke, next. Nah, oke, di slide selanjutnya itu ada apology. Apology itu apa artinya? Ya, betul sekali. Apology itu artinya minta maaf. Nah, di sini jelaskan bahwa apology itu adalah expression sebagaimana cara kita meminta maaf kepada seseorang ketika kita melakukan kesalahan dan melakukan seseorang itu membuat merasa tidak nyaman dengan adanya kita, ya. Oke, lanjut. Oke, bisa dilihat di sini ada expressions of apology. Nah, di sini bisa dibaca bareng-bareng. Ayo anak-anak, apology. Sorry. Apology. Please forgive me. I'm sorry for being late. I'm sorry. Oke, thank you. Nah, kalian bisa bayangkan ketika kalian mau masuk sekolah. Nah, kalian itu terlambat. Nah, apa yang akan kalian ucapkan ketika kalian terlambat? Sorry. I'm being late. Ya, betul. I'm sorry for being late. Nah, di sini juga ada responnya. Responnya itu bisa dibaca bareng-bareng. Ayo anak-anak, dibaca. That's okay. Don't worry. I forgive you. No problem. It's okay. Don't worry. Oke. Next ya. Nah, di sini Bapak mau minta dua anak lagi untuk baca ya. Silakan Mbak Masna sama Mbak Puspa baca. Mbak Masna jadi Budi dan Mbak Masna jadi gurunya. I'm sorry. I'm late. That's okay. Please take your seat. Oke, terima kasih. Nah, di sini jelaskan bahwa ada kata great apology dan responnya. Responnya yang mana? That's okay. Oke, apology-nya? I'm sorry. Oke, paham ya? Oke, di sini Bapak mau kasih kalian buat ngerjain ya. Satu aja. Nah, di situ kalian bisa buat dua dialog apology dan dua dialog gratitude. Itu jadinya 6 dialog. Ya, jadikan 6 dialog itu.
Ya silakan Mas Baha baju sama Mbak Nana. Ayo. Ya. Hi Rina, thank you for helping me with my homework. You're welcome. I'm happy to help you. I'm sorry, I forgot to return your English book yesterday. That's okay. Thank you for telling me. I'll bring it tomorrow. I'm really sorry. No problem. See you tomorrow. Oke, thank you. Berikan tepuk tangan untuk teman kita. Oke, jadi teman-teman, hari ini kita belajar tentang expressions gratitude and apology, bagaimana cara kita berterima kasih kepada seseorang dan bagaimana cara kita meresponnya dan bagaimana cara kita meminta maaf kepada seseorang ketika seseorang tidak nyaman dengan kita dan bagaimana cara kita meresponnya. Oke. Itu yang kita pelajari hari ini. Thank you for attention and partisipasi. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Good morning. How are you today? I'm excited. Okay. Very good, very well. Okay, good job. Okay, before we begin our lesson, let's pray together according to our own belief. Thank you. Now let me check the attendance. Neza Sifana Yusuf, Noni Fatmawati, Almiri Dasari, Bahaudin, Farah Vindi, Gatsa Nahera, Masna Lutfia, Nailatul Muflihah, Nanda Puspa, Teguh Bagastian, Zalfa Rizka. Okay, excellent. Everyone is ready to learn. Okay, before we start our lesson, I want you to look at this picture. What is it? Playing football. Yes, football. Now, raise your hand if you like football. Okay, and who doesn't like football? Me. Okay, interesting. So, some of you like football and some of you don't like football. Today, we are going to learn how to express like and dislike in English. Our topic is dislike and likes and dislike. Okay, first let's learn about likes. When we like something, we can say I like first noun. Ada yang tahu nggak noun itu apa? Ada yang tahu noun? Oke, noun itu kata benda, benar. Nah, contohnya I like ice cream. Nah, ini kita bisa menggunakan ungkapan ini kalau misalkan kita suka sesuatu. Nah, sedangkan if you really like something, we can say I love
Tambahin noun juga ya. I love sushi. Sushi. Oke. Nah, kalau misalkan kalian ada yang nggak disukain, itu bisa menggunakan kata I don't like. Tambahin noun juga. For example, I don't like spicy food. Nah, ini digunakan untuk kalau kalian tidak suka sesuatu, boleh tentang makanan atau tentang hobi. Nah, kalau misalkan kalian sangat tidak suka, itu bisa menggunakan kata I hate. For example, I hate swimming. Nah, ini ya. Oke. Dari sini udah jelas ya? Masih ada yang dibingungin nggak? Oke, kalau misalkan sudah jelas, sekarang Miss mau nanya ya. First, what do you like? I like swimming. Okay, and what don't you like? I don't like spicy food. Good job, okay. You, what do you like? I like reading book. Okay, and what do you like? Don't like. I don't like reading. Okay, good job. You, what do you like? Food, bad food. Yes. I like donut. Okay, and what don't you like? I don't like salty food. Very good. Everyone is Oke, dari banyaknya kalian di sini itu rata-rata apa namanya? Banyak yang lebih suka makanan ya. Oke, now it's time a quick game. The game is called yes or no game. I can say something, you just answer quickly yes, I like it, or no, I don't like it. Ngerti? Oke, ready? Ice cream. Okay, good job. Spicy food? Okay. Spaghetti? Swimming? Okay, good job. Okay. Now it's time for group activity. Please, your make group of 4 students. You have 3 minutes. Nih. Kalau misal ada yang belum dimengerti, masih ada yang belum paham, boleh ditanyakan ya. Kerjainnya yang ke kegiatan 2 aja ya. Ada yang susah nggak? Nggak ada. Oke, gampang semua ya. Oke, waktunya sudah habis ya? Oke, time is up. Sudah semua? Oke. Hari ini kita belajar tentang apa aja? Oke, good job. Bisa nggak di-describe-in ini maksudnya apa? Itu suka, gratis. Oke, ini? Sangat-sangat suka. Oke, good job. Ini? Oh, ini? Oke, very good. Oke, before we finish, does anyone have a question? Ada yang mau nanya nggak? Nggak ada ya? Oke, kalau misalnya nggak ada, thank you so much for your participation today. See you in the next meeting. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Well, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. How are you today? Good. Okay. Before we start our lesson today, I want to ask you something. Have you ever thought about what job do you want? What job do you want to have in the future? Yes. What? Astronaut. And any other? Chef. Okay. You see, guys? Every job needs a different ability. Okay. A pilot needs to fly a plane. A chef needs to cook well, and a singer needs to sing beautifully. So today we are going to talk about ability, the things we can and we cannot to do. Okay. Got it? Okay. Because this ability might shape your future. Okay, what is ability, guys? Ability is mean what we are capable of doing, the things we can or cannot do. Okay, for example, like this, I can. I can is used for something you are able to do, and I can't used for something you are not able to do. Nah, di sini ada contohnya teman-teman, dibagi menjadi dua, yaitu I can, yaitu di mana kita bisa melakukan hal tersebut, dan sebaliknya I can't, di mana kita tidak bisa melakukan hal tersebut. Okay. Okay. How well can you do it, guys? We can even say how well, like I can cook well, a little, and at all. For example, I can cook well, I can sing a little, and I can't swim at all. Oke. Nah, jadi di sini kita dibagi menjadi tiga ya teman-teman. Itu di mana yang pertama itu ada well. Well itu ketika kita bisa melakukan hal tersebut dengan baik ataupun mahir. Dan yang kedua ada a little, itu di mana kita bisa tapi tidak sempurna untuk melakukannya, but we can. Oke, ada last is at all, yaitu sama sekali tidak bisa melakukannya dalam konteks hal negatif ya teman-teman. Oke. So by the end of this lesson, you will be able to describe what you can and you cannot do. Got it, guys? Got it. Okay. And the next, you already know action word, yeah? You already know action word like dance, swim, cooking, and many others. So today we're going to use those same words to talk about your own future. Okay? Let's start it together. Repeat after me, guys. I can cook well. I can cook well. Okay. I can sing a little. I can sing a little. I can't swim at all. Okay, Almi, can you say this one? I can sing a little. Okay, good. The next. Okay, for now it's group time. Let's make a group. This one group A and this one group B. Okay, I will give you a worksheet. Hi guys, for now look at the picture and please complete sentences with I can or I can't, okay? So discuss with your group and you have a few minutes, like 1 until 2 minutes, and let's start. Okay. If you have any question, just ask to me. Yeah. Oh, this is sing. Yeah. Number 2 is sing, okay? Number 3, cooking. Okay. And think what job needed. Have you guys? Yes. Okay. Have you? Group A? Yes. Done? Okay. And now time is up.
Time's up. And group B, please share one of your sentences and what job Mike need that. I can sing. This ability is useful for a singer. Okay, good job. Give applause, guys. Okay, and now group B, please share one of your sentences. We can cook. We can cook. Yes. And what job did Mike need ability? Useful for a chef. Okay, chef, good. And now it's turn to the person next to you and share one of your ability to your friend. Do you understand, guys? Yes. Nah, jadi sekarang kita ngobrol di teman samping kalian, apapun itu, dan share one ability if you have. Okay, got it? Okay, you have 30 seconds, go. Okay guys, time's up. And did anyone hear an interesting ability from their partner? Yes. What? Painting. Who's like painting? Acha, okay. And the other side? Like swimming. Swimming. Yeah, sing and singing. Okay, good. Okay, before we finish our lesson today, let's do quick review. Do you still remember what our three qualifier? Yes. What? Well, a little, and at all. Okay, good guys. Okay, and now I want one of you to share your ability in the front of your friend. Okay, who want? Nana, okay. Stand up, please. I can drawing. This ability is useful for Lukis. painter. Painter, okay. Give applause, guys. Okay. So, maybe those are for me, what I can deliver to you all. Thank you for your attention. And let's say wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Good morning. Masih semangat hari ini? Masih. Oke, kita tepuk semangat dulu ya. Biar lebih semangat. 1, 2, 3. Tepuk semangat. Semangat. Oke. Sebelum kita mulai pembelajaran pada hari ini, mari kita membaca doa bersama-sama terlebih dahulu. Ya. Oke. Miss mau absensi dulu ya. Neza, Almirida, Baha, Farah, Gatsa, ke toilet. Masna, Nailatul, Nanda Puspa, Siva Mauli, ya. Teguh,
Bagas? Oke, Zalfa? Seperti yang teman-teman udah lihat di sini, kita baca bareng-bareng ya. Love our world. Nah, kemarin juga pertemuan kemarin kita sudah membahas tentang love our world, cuman hari ini kita akan creating an environmental poster. Ada yang tahu poster itu apa? Ya? Ya, gambar besar. Ya, nanti isinya ada slogan dan lain-lain gitu ya. Next. Gambar. Lihat ke depan teman-teman semua. Ini ada 2 gambar A dan B. Yang pertama itu situasinya gimana? Coba Baha. Dirty. Ada apa aja di sini? Glass, paper, and plastic. Oke. Kamu ini gambar apa? Clean school. Nah, Zalfa, kamu lebih suka yang A atau B? Yang B, kenapa? Karena lebih bersih. Lebih bersih? Lebih nyaman buat belajar ya? Oke, betul. Next, kita ke pertanyaan lagi. Tadi, is the school clean? Nisa? Is the school clean tadi? Yes. Yang B. Yang B ya, yang E? No. No. What is the problem? Farah? In the picture A, what is the problem? Banyak sampah. Banyak sampah, betul. What should we do? Kamu, what should we do? Clean. Cara bilangnya gimana dalam bahasa Inggris kalau jangan membuang sampah sembarangan? Don't? Oke. Don't litter. Ya, don't litter. Ingat ya kemarin ya. Don't litter itu jangan membuang sampah sembarangan. And ini ada berapa kalimat? 4. Kita baca bareng-bareng ya. Throw the trash away. Keep the classroom clean. Plant more trees. Save water. Ini tuh kalimat imperative sentences. Jadi imperative sentences itu tell people what to do. Ya, perintah. Kalau imperatif itu perintah atau suruh. Kayak Zalfa buang sampahnya gitu, itu suruh. Next. Let's keep our school clean. Please recycle plastic. We should save water. Together we can protect nature. Kalau ini itu kalimat apa, ada yang tahu? Enggak ada. Ya, persuasive sentences. Persuasive sentences encourage people to take action politely. Jadi kalau ini bedanya sama yang tadi, kalau ini yang tadi itu perintah, kalau ini ajakan. Oke, paham semuanya? Next, nih perbedaannya. Imperatif sama persuasif. Save water. Kalau persuasif, let's save water together. Nah, don't litter. Kalau persuasif, please plant trees. Kalau persuasif, We should plant more trees. keep the school clean. Together we can keep our school clean. Tahu ya perbedaannya gimana ya? Oke. Next. Look at this poster guys. Judulnya apa? Save our earth. Save our earth. Kira-kira yang warna merah dan biru itu yang mana yang imperatif dan yang mana persuasif? Yang merah imperatif, yang biru persuasif. Betul. Coba kamu baca yang merah. Do not litter. Turn off the tap when you are not using it. Switch off the light when you leave the room. Plant a tree. Use less plastic. Oke. Good. Puspa, coba baca yang warna biru. Kelihatan nggak? A clean earth Give us better life. every small Action. can make a big difference. Let's Protect
protect nature, for our future. the earth, Earth deserve our love and care. Together, we can create a greener greener world. world. Oke, good. Tepuk tangan. Next, your turn to write your own slogan. So, di sini ada 3 gambar ya. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Yang dapat 1 kalian yang ini. Yang 2 bikin slogannya nomor 2, yang nomor 3 bikin slogannya nomor 3. Bahan nomor berapa tadi? Nomor, ya, boleh. Ayo nanti maju terus tulis slogan kalian di papan tulis. Yang pertama itu gambar sampah di kantin berantakan banget. Terus yang kedua itu gambar air bocor. Yang ketiga itu garden sekolah. Oke, Baha udah siap nih. Boleh maju tulis slogannya di depan. Ya. Oke, give applause please. Oke, jadi kalimat slogan Baha itu grow green, grow together. Bagus sekali teman-teman. Oke, jadi kita udah belajar banyak ya hari ini ya. Kita akhiri pembelajaran pada takut kepencet anjir. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Good morning everyone. Oke, nah gitu dong yang semangat ya. Oke, before we start our lesson, please say basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, does anyone remember what we learned last night? Last meeting? Preposition. Good. And now we gonna learn something new called opinion. What is opinion, everyone? Ide, betul. Oke, pendapat. Oke, so opinion is what a person thinks, believe, or feels about something. Jadi, opini adalah apa yang seseorang pikirkan, rasakan, dan juga pahami, percayai, gitu ya. So, an opinion is personal, so different people may have different opinions about same topic. Here, ada beberapa. Okay, before I start, I want to ask all of you, in what situation we use formal language? In what situations? Kira-kira dalam situasi apa sih kita menggunakan formal, bahasa yang formal itu dalam posisi apa? Bertemu dosen ya? Dosen, berarti orang yang lebih tua? Oke.
kalau misalkan kita ingin menanyakan pendapat ke orang yang lebih tua, kita bisa menggunakan ini. Would you give me your opinion on bla bla bla? Or ini yang paling sering. Please repeat after me. Could you tell me your opinion about 1, 2, 3. Okay. And this. In what situation we use informal phrase? Ada yang tahu? Kira-kira? Rabes. Oke. Mungkin yang lain? Dalam situasi apa kita menggunakan bahasa yang biasa aja, yang informal? Oke, sama teman. Good. Oke. Please repeat after me. What do you think? What do you think of? What do you think about? What's your take on it? How do you feel about? What do you reckon? Any comments? How do you like? Oke, ini adalah cara meminta pendapat kepada teman, kepada orang yang kita sudah kenal sebelumnya. Kita menggunakan informal phrase, oke? Ini cara, giving opinions. Meresponnya bagaimana? Kalau misalkan nih, kamu ditanya pendapat, kamu bisa jawab ini. I think, please repeat after me, guys. I think, I believe. In my opinion. In my view. Oke, pokoknya kalian bisa pakai ini untuk merespon suatu opini, oke? Kalau ada teman kalian yang menanyakan opini kalian. Oke, next. Oke. I will divide you into 3 groups, and each group will have 3 or 4 members, oke? 3, 1, silakan kalian berkelompok, oke? Sebelumnya Miss akan ajarkan dulu rules-nya ya. Jadi dalam kertas yang Miss kasih, dalam card itu tertulis sebuah situasi. Kalian akan membuat suatu dialog based on the situation on a card, okay? Got it? Okay, please everyone, pay attention to me. Di sini ada after watch a movie with a friend. So, I will use informal atau formal nih kira-kira? With a friend, informal betul. Berarti Miss bisa tanya, what do you think aja, biasa aja. What do you think about the movie? Oke, the Spider-Man movie ya, yang lagi tren sekarang. And your friend will say, misal, A, B. I think the movie was cool. Nah, oke. Ini adalah contoh meminta pendapat dan ini adalah contoh memberi pendapat. Oke, silakan kalian boleh ya. Oke. Boleh dari kelompok 3 dulu? Kelompok 1 ya? Oke, please. Maju. Yuk. Iya. Oh, belum. Oke. Is there any problem here? Coba, ayo Miss lihat. Is there any problem here? Ya? Oh, oke. Compare group assignment. Menurut kamu lebih baik group assignment atau individual? Nanti kan ceritanya kalian itu. Oke, langsung saja boleh? Oke. Sudah? Oke. Indonesian boleh.
What do you think English? Okay, please stand up, please. Okay. Yuk. Okay. Noni, please. Nana udah? Oke, silakan Nana dulu. Boleh, please? Oke, ayo Nak, 30 detik lagi. Student using AI while learning. Oke. Berdiri mungkin. Noni? Oke, please you and Neza. Compare group assignment versus individual assignment. I think group assignment is better because we create together with friends. Oke, good. Applause. Jadi itu adalah contoh menerima dan meminta pendapat gitu ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Good morning. How are you today? Good. Okay, let us begin our meeting today by reciting basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, before we start our meeting today, let me check your attendance first. Is everyone here today? Ada yang tidak berangkat? Okay, before we start our meeting today, I have a question for you. What do you say when you ask your friend to do something? Contohnya nih, jika kalian ingin meminta tolong kepada teman kalian untuk membukakan pintu, apa yang akan kalian katakan? Tolong buka. Oke, ya betul sekali. Kita lihat. Nah, what do you think this picture is telling us to do? Ya, betul sekali. Jadi jawaban-jawaban kalian tadi itu sebenarnya sudah mengarah ke materi yang akan kita pelajari hari ini. Hari ini we are going to practice giving instruction in English, and you will try to practice giving instruction with your friend. Oke. Miss akan menjelaskan sedikit apa itu giving instruction. Jadi giving instruction means telling someone to do something. Artinya itu kalian memberi instruksi. Instruksi itu apa sih? Instruksi itu kalian menyuruh atau meminta seseorang untuk melakukan sesuatu. Nah, di sini ada beberapa pola kalimat untuk giving instruction. Yang pertama ada polite command. Polanya itu ada verb 1 plus objek. Contohnya open the window. Open di sini sebagai verb 1 dan window adalah objeknya. Pola kalimat yang kedua ada polite command. Jika kalian ingin menyuruh seseorang menggunakan bahasa yang lebih sopan, kalian bisa menggunakan pola kalimat yang kedua, yaitu polite command. Kalian bisa menambahkan please sebelum atau sesudah kalimat perintahnya. Yang ketiga ada negative command, yaitu don't plus verb 1. Negative command ini seperti kalimat larangan. Jika kalian ingin melarang seseorang untuk melakukan sesuatu, kalian bisa mengucapkan seperti ini, contohnya don't touch that. Oke, do you understand so far? Ada pertanyaan? Tidak ada. Nah, jika tidak ada pertanyaan, kita lanjut saja ya. Jika kalian jika kalian diberi instruksi oleh seorang, kalian
tentunya harus merespon dengan bahasa yang baik dan sopan ya. Yang pertama di sini ada affirmative responses, accepting or agreeing. Jika kalian diberi instruksi oleh seseorang dan kalian bersedia untuk melakukan instruksi tersebut, kalian bisa menjawab dengan sure, okay, alright, no problem, I'm on it, or with pleasure. Repeat after me, sure. Sure. Okay. Okay. Alright. Alright. No problem. No problem. I'm on it. With pleasure. Oke, respon yang kedua ada negative responses. Jika kalian diberi instruksi oleh seseorang dan kalian ingin menolaknya, kalian harus menolak dengan bahasa yang sopan. Jika kalian ingin menolak, kalian bisa mengatakan I'm sorry, I cannot. I'd love to, but I'm busy right now, dan lain-lain. Oke, selanjutnya jika seseorang memberikan kalian kalimat larangan, kalian bisa menjawabnya dengan I want, don't worry, I want, atau got it, I will stop. Do you understand so far? Ada pertanyaan? Jika ada yang ingin bertanya, silakan acungkan tangan saja, nanti Miss akan mengulang lagi materinya. Oke, jika tidak ada yang bertanya, kita lanjut saja ke beberapa kalimat instruksi yang akan kita pelajari hari ini. Repeat after me ya. Open the window. Open the window. Apa artinya open the window? Buka jendelanya, betul. Selanjutnya, close the door. Close the door. Apa artinya close the door? Tutup pintunya. Selanjutnya, turn on the light. Turn on the light. Apa artinya? Nyalakan. Ya, betul. Turn off the TV. Matikan TV-nya. Ya, terus wash your hands. Clean your room. Bersihkan ruangannya. Oke, water the plants. Siram. Okay. Don't cry. Jangan nangis. Coba Mbak Almi baca kalimat ini. Clean your room. Oke, bagus sekali, good job. Mbak Aca, coba baca kalimat ini. Oke, bagus sekali. Oke, it's time for group activity. Miss akan membagi kalian menjadi 4 kelompok kecil. Each group will get a set of picture and discuss with your group. Nanti kalian akan praktek di depan untuk memberikan instruksi kepada teman kalian. Aku nggak tahu. Acak aja ya. Ini nanti baca ini aja, jangan lihat gambarnya. Ini gambarnya acak. Ini gambarnya acak. Terima kasih, Mas. Oke, silakan diskusikan dengan grup kelompok kalian. Ada yang ditanyakan? Enggak ada, Miss. Nanti majunya baca ini aja, nggak usah lihat. Oke, time is up ya. Sekarang waktunya kalian maju ke depan perwakilan kelompok secara individu. Silakan Mbak Alwi maju ke depan. Iya, sendirian. Yang pertama itu kita dapat ini. Please close the door. Terus yang kedua dapat gambar ini. Please turn on The light. Ya, bagus sekali. Beri tepuk tangan untuk Mbak Alwi. Oke, does anyone want to add or respond to Almi instruction? Ada yang mau merespon atau membenarkan instruksi yang tadi diberikan oleh Mbak Almi? Tidak ada. Baik, jika tidak ada, let's do a review. So today we are learn how to giving instruction. What instruction does we learn today? Give me one example, Mas Baha. Berikan saya satu contoh. Water the plant. Water the plant, ya betul sekali. Mbak Masna, coba berikan satu contoh. Giving instruction. Open the door. Oke, ya, very good. Oke, let's do a quick review ya. How do you say tutup pintunya in English? Close the door, ya. How do you say bersihkan kamar kalian in English?
Clean your room. Yeah, very good. Yeah, you all did a great job today. So I think the time is up. Let's close our meeting today by reciting basmalah. Alhamdulillah together. Okay, thank you for your participation. See you next week. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Good morning, Miss. How are you? I'm good. Oke. Ada yang izin hari ini? Gak ada. Oh, Bagas. Oke. Let's open our study by reciting basmalah and pray together. Are you ready for study today? Ready. Okay, if already, langsung aja. Image your friend say, I have a headache. What will you say to your friend? Misalkan, ada teman kalian yang bilang, aduh, pusing nih kepalanya, atau aku kepalanya sakit gitu. Kalian ngomong apa ke teman kalian? Istirahat, ke dokter. Are you okay? Oke, nah disuruh ke dokter atau suruh istirahat itu termasuk memberikan saran, suruh istirahat, memberikan saran untuk minum obat. Nah, jadi hari ini kita akan belajar tentang giving suggestion. Nah, kita akan belajar apa sih giving suggestion itu, terus expression of giving suggestion and responding to suggestion. Nah, lanjut, what is giving suggestion? Giving suggestion is expression for giving advice to someone, yaitu ekspresi untuk memberikan saran kepada seseorang, entah itu untuk melakukan sesuatu atau melarang sesuatu. Terus ada expression of giving suggestion. Please, Banana, read below. You should. Terus lanjut. Should not. Why don't you? You better. Oke, good job. Nah, di sini itu ada beberapa kata untuk kita memberikan saran ke orang. Pertama yaitu ada you should. Artinya kamu sebaiknya. Terus kedua, you shouldn't. Atau kamu tidak sebaiknya melakukan apa gitu. Terus yang ketiga, why don't you? Kenapa kamu nggak ngelakuin ini aja gitu. Terus yang keempat, you did better. Sebaiknya kamu titik gitu. Nah, terus pasti dong kalau dikasih saran pasti harus ada responnya. Responding to suggestion. Yang pertama itu ada untuk menerima saran. Kita bisa gunakan thanks for your suggestion. Terima kasih untuk sarannya gitu. Terus that's good idea. Itu ide yang bagus. Terus sure, I will try it. Ya, aku bakal coba itu. Terus ada respon juga untuk menolak saran tersebut. Tapi kalau mau menolak saran kita juga harus sopan gitu. Nah, gimana sih biar nolaknya sopan? Kalian bisa gunakan I'm not sure about that. Terus thanks, but I have another idea. Oke, sampai sini ada pertanyaan? Tidak. Oke, kalau nggak ada pertanyaan, langsung aja. I will give example. Here there is a situation. Nah, so here there is the dialogue.
I will read. Anggap aja ini Daniela, terus ini Dita ya. Pertama dulu ada Daniela. I have just lost my wallet in class. Don't be sad. Let's look around the classroom. I have done that already, but I have not found it yet. Why don't you go to broadcast studio to make announcement? Oh yeah, that's good idea. I heard it helps. Nah, jadi di situasi ini tuh Daniela itu kehilangan dompetnya di kelas. Nah, terus si Dita itu nyaranin buat ke broadcast studio atau ruang siaran untuk membuat pengumuman. Nah, terus Daniela merespon, that's good idea. Paham sampai sini? Paham. Terus langsung aja kita praktek ya. Di sini I will give you some situation. So with your partner, you make a mini dialogue. So if you have, you can maju ke depan. Lah, kamu mau nggak? Oke ya. Ada yang bingung? Tadi kan nih bisa menggunakan nih expression atau nanti responnya gini. Nana udah? Sudah. With your partner? Udin. Please. I got a bad grade in my class. I'm sorry to hear that. What should I do? You should study harder. And why don't you ask your teacher for help? That's a good idea. Thank you. Oke, good job Nana and Baha, please. Ada lagi? Noni, please, with your partner? Liza. Ya, please, come forward. Why are you running in the hallway? We are late, miss. You should walk, not run. It is dangerous. We are sorry, miss. You better go to class carefully. Okay, miss. Thank you. Oke, good job. Thank you Noni and Neza. So, with again. Aca. Or Puspa, with your partner? Sipa. Di sini ya, Miss. Please come forward. Depan. Good afternoon. What do you like to order? I'm not sure. I suggest the fried rice. It's very delicious. That sounds good. I'll have the fried rice. Great choice. Oke, good job Puspa and Farah. Oke. Excellent for today guys. So see you in next meeting. Let's close our study by reciting Hamdalah and pray together. Wassalamualaikum.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hello, good morning student. Morning. How are you today? I'm good. Okay, thank you. Okay student, before we start our lesson, please think about your friend. If your friend get a good score, you can say good job. This is a compliment. What everybody? Compliment. Yeah, good job. Okay, so do you ever say something nice to your friends? Yes. As pujian, compliment as pujian. Yeah, ever. Okay. Yes. Good job. Okay, student. Today we are going to learn about giving and responding to compliment. Repeat after me. Giving and responding to compliment. Giving and responding to compliment. Oke, jadi hari ini kita akan mempelajari bagaimana sih caranya untuk memberikan dan juga merespon pujian. Oke. Now, let's move to the next slide. Okay, everybody. Now, please look at this slide. Nah, there are some expression that we can use to give a compliment. First is good job. Repeat after me. Good job. Good job. You look great. You look great. Okay. Your nails is beautiful. Your nails is beautiful. Your shoes are nice. Your shoes are nice. Okay, good job student. Now, when someone gives us a compliment, we can say thank you. Thank you. Thanks. Thanks. Okay. Now, please look at this bag. May I borrow your bag? Okay, thank you. Okay, everybody. This bag is a beautiful bag. So, how you can say it to your friends? Your bag? Your bag is beautiful. Yeah, good job. Okay, Almi. When everyone give you a compliment, so how can you respond? Yes, thank you. Yeah, good job. Give applause everybody. Nah, okay student, now look at this slide. Nah, sorry. Now in this slide there is a short conversation. Please read it carefully and try to understand it. Okay? Take your time, everybody. Okay, student, have you finished the reading? Yes. Okay. So, from this short conversation, I will ask one of you. Okay, Mbak Siva. Sorry. What is the compliment sentence? Your? What is? Yeah. Good job. Nah, the compliment is your drawing is beautiful. So, what is the response, everybody? What is the response? Yeah, good job, very much. Sorry. Okay, student. Now let's practice. I have some situation cards here. So each card has a different situation. You can make a short dialogue, and one student make compliment and the other is respond. Okay? Okay. Jadi berpasangan ya. Ini yours. This is yours. Please make the dialogue. Thank you. Okay. Okay. Please make the dialogue and you can write this. Okay, Miss. You can look at the picture. Drawing. Yeah. Okay. Okay, everybody. Have you finished? Yeah. Finish. Yeah, good job. Okay, now we will share the dialogue. We will share the dialogue. Okay, please read. You may stand up with your partner. You can read the.
Okay, give applause everybody. Okay, student. Before we finish, have yes, one only. Okay, student. Before we finish, so what did we learn today? Yeah. So can you make one? Can you give me one sentence a compliment? What sentence? Wow, your hair is beautiful. Yeah, good job. Okay, student, maybe time is up. Thank you for your active participation. See you next meeting. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah kok, udah kelimain. Siapa sih? Aku terakhir kamu aing. Apa? Gimana? Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. How are you today? Okay, so before we start our lesson today, let's open our class by reciting basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, thank you everyone. So before we start our material, let's see the picture in the screen. And I want to ask you something. Have you ever met someone for the first time? Pernah? Yes. Ya, pernah ya. So for example, when you meet a new friend, what do you usually say? Say hi. Okay, say hi or say hello ya. Nah, and then after we say hi or say hello, we usually introduce ourselves. Nah, jadi hari ini kita itu akan belajar tentang bagaimana sih cara memperkenalkan diri kita dalam bahasa Inggris. So, our material today is self-introduction. And what is self-introduction? Nah,
Jadi self introduction itu introducing yourself to other people, memperkenalkan diri kita kepada orang lain. Nah, if I meet with a new friends and I tell my name, my hobby, and my age, is it self introduction? Yes, is it self introduction? Karena itu adalah beberapa informasi yang dapat digunakan untuk memperkenalkan diri kita. Nah, ada informasi apa saja sih? Nah, there are several things ya. Kita akan bahas satu persatu. Bentar ya. Yang pertama ada apa? Yang pertama ada apa teman-teman? Greeting. Oke, good job. Nah, for greeting, we can say hi or hello. For example, we say hello. Okay, everyone please say hello. Okay, good job. And next, we have name. To tell our name, we can say, my name is blah blah blah. For example, my name is Rina. Oke, sampai sini ada yang ditanyakan? Tidak ada, oke. Next ya, yang ketiga ada apa? Age. Nah, to tell our age, we can say, I am blah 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 years old. Now, for example, we can say, I am 13 years old. Okay, please, Mbak Nesa, if your age is 12, what can you say? 12 years old. I am 12 years old. Okay, good job. Next ya, we have origin. Origin itu adalah asal. Nah, untuk memberitahu asal kita bisa mengatakannya I am from blah blah blah. For example, I am from Purwokerto. Nah, ketika asal kalian itu dari Purbalingga atau dari Kebumen, kalian bisa mengatakannya. I'm from Purbalingga or I am from Purbalingga. Okay, good job. Nah, next we have hobby. To tell our hobby, we can say my hobby is blah blah blah. Nah, for example, my hobby is reading. Nah, okay, please, Mbak Farah, what's your hobby? My hobby is reading. Okay, good job. Nah, yang terakhir we have closing. Nah, for closing we can say nice to meet you. Okay, everyone please say nice to meet you. Nice to meet you. Okay, good job. Nah, sekarang kita bisa baca bareng-bareng ya. Baca bareng-bareng example-nya ya. Bersama-sama. Rina, I am 13 years old. He's reading. Nice to meet you. Okay, good job. Nah, okay, now let's check the information ya. Miss akan tanya, nanti Miss akan tunjuk, kalian jawab ya. Okay, Mbak Puspa, what is her name? Okay, good job. Mbak Almi, how old is he? 13 years old. Okay, good job, 13 years old. And next, Mbak Nana, where is Rina from? From Purwokerto. Okay, good job. And the last, Mbak Noni, what is Rina hobby? Reading. Okay, good job ya. Okay, sekarang I need 2 volunteers to come in front of the class to introduce yourself to your friends. Siapa yang berani? Atau Miss tunjuk? Tunjuk aja ya. Tunjuk, oke, Mbak Farah please. Oke, satu lagi siapa ya? Mbak Aca. Ayo Mbak Aca, silakan maju.
Okay, please introduce yourself to your friends. Hello everyone. Hi. My name is Farah. I'm 7 years old. My hobby is singing. You're And from? Nice to meet. You're from? I'm from Jakarta. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay, good job. Thank you, Mbak Farah. Okay, next Mbak Aca. Hi everyone. Hello. My name is Gatsana Hera. I am 17 years old. I am from Bumiayu, Brebes. So my hobby is hiking maybe. So nice to meet you. Okay, good job. Nice to meet you. Thank you, Mbak Aca. Okay, please give applause for your friends. Okay, so everyone, before we finish our class today, let's remember what we learned today. Apa yang sudah kita pelajari hari ini? Self introduction. Nah, apa sih itu self introduction? Perkenalan diri. Nah, informasi yang bisa kita gunakan untuk perkenalan diri ada apa saja? Yang pertama, terus, oke, good job. So, kalian sudah bisa memperkenalkan diri dengan bahasa Inggris sekarang ya. So, don't be afraid to speak English. Jangan takut ketika membuat kesalahan karena itu adalah bagian dari proses untuk belajar menjadi lebih baik. So, I think our class is enough for today. Thank you for your attention. See you next time. And wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Nggak bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hey student. How are you today? Okay, I hope you are all fine and ready to learn today. Are you ready? Okay, now we are learn about the narrative text. Yes. We are learn about the narrative text today, and I want to tell some types of narrative text. Sebenarnya narrative text ini ada beberapa jenis lagi, masih ada banyak. Tapi di sini Miss akan menyebutkan beberapa aja yang terkenal, yang famous. Nah, first is fairy tale. Nah, jadi fairy tale itu adalah dongeng atau cerita hayalan. Contohnya apa? Kalian tahu? Batu menangis. Yes, betul sekali. Fairy tale itu adalah dongeng. Contohnya itu ada Cinderella. Nah, yang kedua adalah folk tale atau folklore. Itu apa? Gak tahu nih. Apa tadi artinya nih? Nah, folk tale atau folklore itu seperti cerita rakyat. Cerita rakyat yang berasal dari mulut ke mulut biasanya atau biasanya itu turun temurun. Ya. Contohnya apa? Ya, betul. Atau juga bisa malin kundang gitu. Ya, itu. Ya, bolehlah. Terus yang ketiga ada myth atau mitos. Yes, betul sekali. Good job. Nah, mitos ini seperti yang kalian tahu, ini tuh biasanya terjadi di kehidupan masyarakat setempat atau biasa dipercaya. Contohnya apa? Jangan duduk di depan pintu. Jangan di. Yes.
Ya, itu juga termasuk mitos. Tapi di sini ceritanya itu biasanya kayak tentang kerajaan zaman dahulu gitu. Ya, itu. Nah, yang keempat ada romance. Kalian tahu cerita romance? Enggak dong. Nah, jadi romance itu biasanya kayak bercerita tentang perjuangan dari sepasang kekasih atau dari seseorang. Contohnya apa? Yes, good job, great. Ya, contohnya Romeo and Juliet. Itu sinetron. Nah, yang kelima, horror stories. Kalian suka horror stories? Apa horror stories yang paling kalian suka? Danur itu ada loh ceritanya. Nah, itu film. Nah, jadi cerita horror stories itu mirip-mirip, cuman di sini menceritakan tentang hal-hal seram. Fable terakhir. Ya, benar sekali. Nah, iya. Jadi Fable itu bercerita tentang kehidupan hewan yang diperankan oleh hewan. Next, di sini ada structure of narrative text. Yang pertama itu adalah orientasi. Orientasi is the introduction of the story. It tells about the characters, time, and place. Jadi orientasi ini adalah suatu pembuka yang dimana dia juga menjelaskan tentang siapa, terus kapan, terus tempatnya di mana. Terus ada complication. Nah, complication adalah the problem of conflict in the story. Jadi di sini ada problemnya, konfliknya itu berada di dalam complication. Terus yang ketiga ada resolution, is the solution to the problem. Jadi ketika ada complication itu kan masalah, terus lalu diselesaikan dengan resolution. Nah, yang terakhir ada reorientation. Reorientation itu adalah the ending of the story, usually a happy or sad ending. Biasanya di dalam suatu cerita itu kan ada endingnya, entah itu happy atau sad ending. Nah, next, look at the picture. Okay, do you know the title of this famous story? Ya, betul, it's Cinderella. Di sini ada pangeran, ada princess, dan ada sepatu kaca, seperti yang kalian sudah tahu. Nah, jadi di sini ada short story about the Cinderella. Nah, saya akan bacakan, lalu ketika Miss nanya, kalian jawab ya. Oke. Cinderella was a kind girl. She lived with her stepmother and stepsister who were very mean to her. Who's the main characters? Ya, betul sekali. Dia tinggal sama siapa di rumah itu? Stepmother and stepsisternya jahat atau baik? Jahat. Ya, stepsister and stepmothernya jahat. Nah, one day there was a royal ball. Her stepsister went to the party, but Cinderella could not go. She was very sad. What's the problem? Cinderella tidak bisa datang ke pesta. Ya, Cinderella tidak bisa datang. She was very sad. Yeah, she was very sad. And suddenly, a very good mother came and helped her. She gave Cinderella a beautiful dress and glass slipper. Nah, di sini siapa yang membantu Cinderella? Ya, very good mother. Betul sekali. Cinderella went to the ball and danced with the prince. Jadi di sini sebenarnya problemnya itu she couldn't go. Nah, lalu ada at midnight she had to leave quickly. She lost one glass slipper on the way. The prince searched for the girl who fit the slipper. Finally, he won Cinderella. They got married and lived happily ever after. So the ending, good ending atau sad ending? Good ending. Ya, cerita Cinderella itu good ending ya. Nah, sekarang kita akan mengetahui
structure dari cerita Cinderella ini. Nah, yang orientasi yang mana? Ya, kenapa itu disebut dengan orientasi? Ya, pembukaan di awal cerita, terus juga menyangkut siapa. Terus the complication, problem or conflict, itu yang mana? Yang benar, Bagas? Oke, jadi the complication atau the problem is Cinderella could not go. Tidak bisa datang ke party tersebut. Terus, what is the resolution? Apa solusi dari problem tersebut? Apa?